Abongka mandai constituency bisingo harbang bisi keba yang diari pak kami kelayo abo oro ek poribar dui poribar tin poribar char poribar oro nok ekdom bashuki thangbai kya gabong ni tongnani chanani jaga kering khari chum beba ko thangbai kya angkai oro jenong man tabuk to rinani time ya sungbo saimano haipano abo subjonal hoite official ni hoite no borok gori ungsuk tong khai no bed ka baro akorok tai chatai rok tongo aro diginai rok gunda rok jungmaya phaphai ka tamale borni omohai osohayo subayai tai yogli ani no obo haike ma chuba phaike belekhin wana ma sinsa onokbar obo je oro nokbar hapka o diari kamiwo baksa ni rabat rok baibe kha nok to ekdom baibe kha yango somendroni nok nai femani hingai ebni na somendroni nok nai femani abo nok emon khai baikha borok as jorabo kri salpano busano naituk femani bisinti klai borong jan banchika tamka adino a somoyo jodi borok nogo tongkhangkai khato achuk tongkhamu nga thangnai mana khat pura bai thamai ka pilar kalai thamai ka engkai bongni abo jebabe nok baikha abo tai kesang gangkai angara nai meni rod nok tangma bau rod foundation rod by foundation jodi khlai gangkai ba baikham abo kasa ani wansung mani ta baya phanang khamu abo bongno bo je rod gri ni bagai nai abo belekhe grum sangai thangka tai bongko tin rok to abo bufung sakarago khachijak urijak amo bangkundri jengkai bangkundri no abo bangkundri no phaikana bangkundri phaya sam haike tin rok uri maya oma haike o obostha angka belekhe no wana masisa tai khabo khambo o jora rogo oma haike nokbar wati phaimani prothom obosthai no oma haike nok baimani jeng joton sotorko ma tongnai jeng jemon nogrok wat nobarok phaike angka jeng yong malok mariu jeng joton sotorko tongdi yong malok didi yong malok dikangka jeng teke chalo rok khangana ঠিক no omo hai ingkha wana masingsa tei ang yango official website ka yang video bo phaina pejak yango tosil nobo sajak tosilok bo inquiry ako khainai borok somosto kagos potro rifaya koi borok samung khlainani ko official babe tai to SDM no to sahor no rinai ang SDM no ko sahor jayako SDM no sahor rinai je bongni je khatipuron jahate khatipuron manani ngthun bongni nogrok taisa kaham krungkai borok tisawi borok tong manan tei ke om hakin kok salai ma'am about nok kwak mani patimung thani tai kunu borok deramung tai malmata deramung rokhanu no phaika ma man phaka jaga borok to dera laliya
tamkang abo salni gotna bla horo hangka hangkai borok kisa delen dera kamo na horo ka dera kamo salo samung khai tongmani jora hangkai omahai cherai rok bo berai tonglai mani jora jodi nok bisingo tongka hangkai dera kamo omahai obosta gano mane khatong mane manjak lukurok tini obahai amsani emle nungui kintu ojorabo chubai maya phano khabai tamo message ri kalang sinai nung borok na aw ang to জনপ্রতিনিধি ba জনপ্রতিনিধি যখন borok rok suk dukh hongka amma thanai no manai nai no bongni logio ang tongo tawanadi ang bong logi tongnai jese bongni borok ringmani bagino ang phai sokpayo enkai to ang orok gotna goti tongman ang saimangla khamo chini assembly bo choli tongo বিধান সভা চলাকালীন আং খানা হরকা খানা পানো আং ফাইমে আং বিধান সভা চলমান বেশিতে ओमफ्राय मियासि गतना बाय को तिनि आं फाइ सकबायके आं बं लगि दङ आं बं सुख सुबाय मान आबो तो सुबानाय अफिशियेल बाबे तो सुबानाय आबो तो आं सात थारैनो दङ एमं साउ बरिखा ओमफ्राय नायगोना बुसुक जरातै आबो माननाय हामबाय anda moda koita rokong mane obo koita rokoda angko sarini angko diboni maisa ingo diboni maisa ba ing khatamo ngano wasino phaikia wasi saksa somso saka ye wasino kan kan nogo tong nogo nogo khapere hoi maso nogo thangtoi kheta maso nogo thangma bo arbo nogo loko tong wasino rogor jogorong gui dagalai mang wasino oni khaji ngui nar chiwo nga an monong mana hanai mana kusi kari kha ang bo bipere ma ka khana bala apro nog bisong kya bra tong mane nog bisingo da nog bisingo angko ang oron khalang kata khari thangata maso nogo apro kya bakari nog bisong no khali tong mane no no khali tong mane no kang ta san no bisingo thango aga gorni no khali thango maso nogo nok ni bade ta kuno khoti bororo khoti ba kun dukh mamar bor khoti kari kha sar ngo ta mono khoti ta no ro no belai ngong kha bisi ni mo belai kai besek nong paro nok oba hai ba kya jargo chaita go ni mukhe bina pata no paran mukhe dia tini si jora sab sab nai pheke nong pati munot te oba hai nok birman not te ko sar jogote so phai na phekya metai ko tang no ro bo phai na phekya metai ong ko tham si mo video bo phekya metai BJP ro ro som bor bo phekya saban ro bang sin ya pro no tam salang ba je phane ro ahano ong ko pati chati ya ro ni chata por ka ni suba to ni chata ya to ro sin ya tam wan sok ning bor no phaime no go wan sok tham no khatong mani bo hai wan sok khai gana ba o sa sa tong no da o sa tong gang khatang ngai tong ta hamja gwang bor no ong ko tabuk bor tong no ro kun ja ko tong ya chung nok se ba ja ke tabuk bor tong no pa ja kun ja tong ye tak sari ko bor tong no bor cha na si ta bu chung samung nu muro kha ba hai ro sa jana nang mairum ro pa tei ro marum bo kri ta marum chir ma si ka sak pha nya bi an mai sa sira ka sak chong ka sak sing thang go ni logi chang tam ya kai ko ni wate ma ga ni logi chang tam kai ko khaya sa nin sera ro khoro bse sira ko tin jo na buri ro mang tin jo na buri ro mang yang bo aka nya bo na si wa na tung no ko bo kre ro khung sa bai le ji bon thang ma ya ga on no khung sa tong ma bo telang thang jab ga i ko ha ga ta bo ro on bo sa buri nyo bo te khaye pa nya bo na le rang khati na honu ha pori na to duri tha o pori na ka cha chai kwang pori na ro khai boi hai rang ni khi bi boi pori ri ma ya angom na am ବ୍ୟବস্থা ni an ka cha ma o ka nya bona mu sa ne ta pori telang na ne ka cha ta o no ko ka ham ka ye ki cha tong na mu sung no ko ki cha ka ham ka tong na mu sung ta nu ka ro de boi lep no de boi ka ham ka ye ri na mu tong na mu ta ga bo sa ro ngo bo ki cha pora kha nya mu sung tang bo